QR-кодсӑр е ытти документсӑр халь апат-ҫимӗҫ сутакан пысӑк суту-илӳ центрӗсене те кӗртмеҫҫӗ. Шупашкарти хӑш-пӗр гипермаркетсенчи лару-тӑрӑва пӗрремӗш кун ятарлӑ комисси тӗрӗслерӗ. Вӗсемпе пӗрле тавар туянакансен кӑмӑлне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. QR-кодсӑр вакцинаци сертификачӗсӗр е ПЦР-тестсӑр халӗ республикӑри 14 суту-илӳ центрне кӗртмеҫҫӗ. Ҫак списока 1004 метртан пысӑкрах лаптӑклӑ апат-ҫимӗҫсӗр пуҫне промышленноҫ таварне сутакан лавккасем кӗнӗ. Вӗсенчен 11-шӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ, пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канаш хулинче тата Канаш районӗнче пӗрер. Йӗркене пӑхӑнмасан явап тытма тивӗ. Эпир пулса курнӑ икӗ суту-илӳ центрӗнче те карусельпе лентӑра та хуралҫӑсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме темиҫе кун маларах хатӗрленнӗ. Планшетсемпе телефонсемпе усӑ курма вӗреннӗ. Ҫавӑнпа пӗрремӗш кун ҫынсем килсен ҫухалса каймарӗҫ. Коллектив охраны пирӗн ултӑ ҫын сменӑра тухать. Ҫав, ҫав составранах выделять тӑватпӑр ҫынсене кунта тӗрӗслеме. Йывӑрлӑхсем техника ҫитмен пирки, планшет ҫитмен пирки. Капла каласан чӑтмалла. Ку паянхи кун уже ҫак ик сехет хушшинче уже более-менее халӑхсем те уже ӑнлансах пыраҫҫӗ пулмалла. Питех хирӗҫ калакансем ҫук. Карусельте документсене иккӗн тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, лавккана вара харӑсах вуншар ҫын килет. Ҫавӑнпа алӑк умӗнче черет пухӑнса кайрӗ. Лента гипермаркетра тӗрӗслекенсен шучӗ виҫ хут нумайрах пулин те ҫавӑн пекех ӳкерчӗк. Пӗрремӗш кун кӑна пулнӑран ҫынсем хӑйсене тӗрӗсленине хӑнӑхман-ха. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисем ҫӗнӗлӗхе тарӑхса йышӑнчӗҫ. Мӗн чухлӗ тӑратпӑр ҫаврӑнса пӑхӑр ҫавӑнталла. Мӗн чул вӑхӑт тӑтӑмӑр, вӑхӑт ирттерсе васкатпӑр, васкамалла. Усси пулать больницӑсем строить тусассӑн. Кун пек тунӑ япаласем усси ҫук, нимле те усси ҫук. Ҫынсен продукт илмелле, вӗсем пӗрех магазина каяҫҫӗ. Ҫын, если хӑйӗншӗн тӑрӑшать, вӑл вакцинировать, кам вакцинировать тумасть, вӑл вӑйпа ҫук. Ну, мӗншӗн тунӑ-ха ку чаруна? Мӗншӗн тесессӗн юлашки вӑхӑтра пирӗн каллех чирлекенсем нумайланчӗҫ. Каникул пӗтнӗ хыҫҫӑн вуннӑмӗш числара пирӗн сахалланнӑччӗ чирлекенсем, а паянхи кун уже икӗ хут ӳснӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ку чару как раз вырӑнлӑ тесе шанса тӑратпӑр. Вӑл пире ҫак чире сарӑлма чарса тӑма пулӑшӗ. Ну, хӑҫанччен пулма пултарать ку чару? Ку каллех ҫав чир мӗнле сарӑлнинчен килет. Комисси суту-илӳ центрӗсене килесси пирки асӑрхаттарман пулин те пӗрремӗш кунне пысӑк ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗ. Тавар туянакансем те майӗпен ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхса пырасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.